إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم أهل بيت الكرام والصحابة والخلفاء والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى الدين جميع والشهداء والصالحين يقولون من العاملين الفقهاء والمحدثين والمفسرين وسادة السوبة المحققين والجمعين خصوصا الأرواح سيدنا حسن البصري وجود بعض الشهد القدير الجيلاني والشيخ محمد بن عبد الكريم السلمان المدني الشيخ محمد رشاد بن عبد الكريم فايد بن جلي الشيخ بشمال بن هاجي اسماعيل بن جلي شيخنا عربي الشيخ زين بن عبد الغني أن الله وغشاهم برحمة المغفرة ولدرجة الجنة ينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعظمهم وخصوصيتهم وكرامتهم في الدين الدنيا والآخرة وبنية أن الله يرزقنا وأهل أجمعين توبة المغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة عند الموت في خير في العافية وعلى هذه النية وعلى مصطفى الصالح حضرة النبي وأهل بيته الكرام الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Puji dan syukur kita ucapkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala
Di malam hari ini kita sama-sama diberinya taufik dan hidayah, kesehatan dan keafiatan, sehingga kita kembali dapat menaikkan kewajiban yang diperintahkan oleh Allah. Tadinya sudah kita sama-sama sholat maghrib berjamaah, sekarang kita menaikkan kewajiban menuntut ilmu agama. Mudah-mudahan Allah Ta'ala dengan kasih sayangnya selalu menguatkan iman dan takwa kita, mengampuni semua dosa zahir batin kita. Mudah-mudahan mengabulkan semua hajat dan doa kita, meluaskan rizki kita yang halal dan barakah, memanjangkan umur kita sehat afiat dalam taat ibadat, dan akhirnya husnul khatimah, masuk surga tanpa hisab. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam marilah kita haturkan keharibaan junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga beliau, sahabat, kerabat dan umatnya dahulu, sekarang hingga akhir zaman. Hadirin wa hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi fid darain amin. Wa an Sahl bin Sa'd, dari Sahal bin Sa'ad radhiyallahu anhu, anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, li Aliyin radhiyallahu anhu, kepada Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Ujar Nabi, wallahi, demi Allah, la an yahdiyallahu bika rajulan wahidan, demi Allah jikalau memberi hidayah dengan sebab engkau akan seorang laki-laki, khairun laka min humrin na'ami, lebih baik daripada unta yang merah. Nah, ini dahulu lah, unta itu yang paling larang warnanya warna kemerah-merahan. Nah, jadi maksud hadis di sini bahwa jikalau dengan sebab kita ada orang dapat hidayah, dapat petunjuk, nah itu pahalanya luar biasa, ujar Nabi, lebih mahal daripada hewan atau unta yang berwarna merah. Nah, jadi maksudnya pahalanya banyak benar. Nah, makanya di sini kita disuruh untuk sama-sama kita mengingatkan, kita saling mengoreksi, ya kan? Atau kita mendakwahkan kepada kebaikan. Boleh jadi dengan dakwahan kita ini menjadi sebab orang dapat hidayah. Nah, wahyi ini medianya banyak. Kalau orang Bahari itu media dakwahnya mengarang kitab, ya kan? Kalau dahulu ceramah kadada elektronik nang merekam, maka habis ceramah hilang, kadada jejak digital ya, kadada, ya kan? Nah, lalu zaman Bahari itu cara masih menjaga daripada hasil daripada sidin tadi, ilmu sidin tadi, maka mengarang kitab itu Bahari, ya kan? Memang sudah ilmunya mampu sidin. Nah, maka kita zaman wayah ini ya kan, di antara dakwah kita ya pakai elektronik, ya semacam ini, nah ya Allah, HP misalnya, pakai kamera misalnya, ya kan? Ini kada lain niatan ini tadi, nah ya kan, hadis Nabi SAW, kalau ada di antara yang melihat, mendengar atau membaca, maka dapat hidayahnya. Itu salah satu pahala yang gonol kita dapat, itu yang pertama. Yang kedua, itu jadi amal jariah kita. Artinya selama orang itu menggawe ibadah, berkat kita yang memberi masukan, memberi ilmu, maka kita pun dapat pahala namanya gawe tadi. Nah,
Nah, jadi bukannya wah ini ya kan sifat daripada pamer, sombong itu kan ada. Ya kan, wah ini sudah zaman teknologi. Kita gunakan juga teknologi itu untuk dakwah. Jangan kena kekanakan membuka HP, awal mainan terus isinya kenapa nang dakwah karena akunnya di online. Membuka YouTube isinya awal nyanyian terus kenapa nang kebaikan karena masuki. Nang salah siapa itu? Jangan guru salah nang kada bujur. Ya Allah. Nah, jadi bagus saja ini. Ya kan, kalau ada yang dapat hidayah gara-gara kita atau gara-gara postingan kita, jadi bagus saja wah ini ya kan. Tolak ke majelis taklim, OTW majelis, wah sombong lah kayak itu aja. Ada kalau ada orang hendak umpat ya Allah, di mana majelis itu aja? Oh, di masjid Al-Islah aja. Banyak orangnya, ayo kita kasih tahu kurang, tolak juga dapat kita. Ya, nah makanya isi media itu nah jangan nang jahat aja isinya gara-gara dipadahkan kena ria, kena sombong kan salah siapa tuh? Ya kan itu bagusnya semuaan. Coba dari Mustafa Habib Umar tuh, wah channelnya banyak ya, luar biasa. Aku nukar satelit sidin supaya sinyal tuh kuat, kamera sidin berapa banyak bener. Itu media ya kan, orang musyrik, orang kafir aja nyaman promosiakan daripada gawiannya dengan hebat, masa kita kada ya Allah. Nah jadi ini kada lain untuk dakwah ya kan. Kalau dengan postingan kita misalnya nih lah, inya berumpama misalnya di postingan itu jikalau ajarnya ada orang melempar api ke rumah kita, orang jahat nih melempar api ke rumah kita, pertanyaannya yang kita lakukan memati api kah atau menyasahi orang yang melemparkah duluan? Apa duluan? Memati api ya Allah. Kamu menyasahi orang itu belum tentu dapat, nah ininya terbakar ya Allah. Nah kita lebih dahulu memati apinya dulu supaya rumah aman. Lalu perumpamaan yang kedua, jikalau ada orang melempar cacian makian ke wadah kita, ya kan, anggap itu api. Kalau orang melempar api cacian makian ke wadah diri kita, pertanyaannya yang lebih dahulu membersih hati kita kan dahulu atau membalas cacian makian orang menyasing mengukuli orang itu Pak? Nah terbalik lagi terus. Biar ya balas dendam ke pokoknya kan, padahal tadi nangka itu tadi mati api aja. Lah salah kita nih. Ya Allah. Nah gara-gara postingan orang kita berpikir kita wujud lah ya. Padahal kita lebih dulu bagusnya mati api ya kan, supaya selamat rumah kita. Mau ada orang mencaci maki kita Pak, apa yang lebih dulu? Seharusnya kita membersihkan hati kita dulu, jangan sarik marah mau nyaman aja kayak itu. Nah langkah itu Pak supaya hati jangan terbakar. Ya Allah, amun balas cacian dengan cacian, hasilnya kebakaran. Hasilnya perkara kan bagus gitu tuh nah, artinya logika kayak itu nah, ya kan. Nah itu biasanya di media sosial itu bagus kata-kata langkah itu, kita termotivasi gitu nah, langkah itu ya kan. Nah jadi ini kada lain adalah dakwah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala ya kan. Bahwa kita kada kau marang kitab itu barang ya Allah yang kita simpan ya kan, namun di HP hilang, HP rusak, HP hilang, tapi amun menyimpan di dunia maya kada hilang. Kecuali YouTube-nya hapus. Nah jadi ini hadisnya nyata dan jelas bagi kita semua, siapapun bisa kita ya kan untuk dakwah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala.
Nah, kita lanjutkan wa an Abdillah bin Amrin, dari Abdullah bin Amr bin Auf radhiyallahu anhuma, anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, ballighu anni walau ayah, sampaikan olehmu dariku walaupun satu ayat. Artinya setelah belajar lawan aku, lalu Nabi itu bersabda lawan sahabat atau menyuruh lawan sahabat, ballighu, ayo sampaikan, walaupun satu kisah saja, walaupun satu hadis saja, walaupun satu suruhan. Nabi seorang menyuruh, ya kan? Inya diantara masyhur wantarnya syariat itu, diantaranya ada sebab murid, ya. Lah, sebab murid. Kenapa madhab yang empat itu masyhur di kalangan kita? Dari madhab Hanafi, Maliki, Syafi'i, dan Hambali, ini yang masyhur. Padahal banyak madhab lagi setelah itu. Madhab Sufyan Tsuri itu ada, ya kan? Di bawah itu ada lagi madhab. Kenapa nang wantar empat? Karena muridnya yang pandai menyebarkan madhabnya empat ini. Itu kan murid kita, ya kan? Setelah muridnya paham, lalu dia berdakwah ke suatu daerah, diterima oleh masyarakat situ, lalu banyak orang empat madhab itu jadi masyhur. Terutama ke daerah Asia Tenggara, daerah kita ini, murid-murid Imam Syafi'i yang dakwah arah sini, ya kan? Yaman, nah, sampai wadah kita, ya kan, Asia Tenggara ini, maka madhab Syafi'i yang banyak. Nah, itu berkat muridnya, dan mendakwahkan. Nah, jadi sesuai aja. Bolehkah murid nangka itu? Boleh, karena Nabi pun menyuruh. Ballighu anni walau ayah. Wa haditsu an Bani Israil, ceritakanlah oleh kalian tentang Bani Israil, wala haraja, ya kan? Dan tiada batas. Ayo pisahkan aja. Wa man kadzaba alayya muta'ammidan, siapa yang berdusta atasku sengaja, maulah-ulah ini kisahnya, ulah-ulah hadis misalnya lah. Nah, kata bahwa maka disiapakan maq'adahu, akan tempatnya minan nar, kaina di api neraka. Jadi jangan berdusta juga, yang sesuai aja, ya kan, yang diperintahkan oleh Nabi, yang diajarkan oleh Nabi. Nah, cuma pulang lah, Nabi itu bersabda, ujar Nabi, ashabi kan nujum, fa in ihtadaitum ihtadaitum. Sahabat-sahabatku itu, jar Nabi, bagaikan bintang-bintang. Apabila kalian ihtadaitum, mengumpati para sahabat itu, ihtadaitum, kalian dapat petunjuk. Maksudnya di sini bahwa kalau tidak ada di zaman Rasulullah, tidak ada hadis Nabi SAW, maka boleh kita ikuti pendapat para sahabat. Nah, kayaknya sahabat itu kayak itu pulang, sahabat berisi murid, tabi'in ngarannya. Kalau misalnya hukum makin luas, kejadian makin kada berkembang kejadian itu, maka dari zaman Nabi dan sahabat kada kisah itu, lalu dikembangkan hukum oleh para tabi boleh juga. Dan makanya asal hukum kita tuh empat, ya Allah, Al-Quran, hadis, qiyas, ijma. Quran nyata sudah 30 juz, 114 surah sudah nyata. Hadis sudah nyata, yang tersurat, ya Allah, yang tersurat itu nyata sudah dari Bukhari, Muslim, ya kan, dari Imam Tirmidzi, Imam Daud, kutubus sittah itu nyata sudah, dan yang lain-lainnya. Nah, ada lagi di antara pada itu, ya kan, yaitu ijma. Ijma itu kesepakatan ulama yang sudah mampu diisi ilmu tentang Quran hadis. Kejadian banyak lagi yang berkembang kayak itu, nah berkembang, maka harus
diselesaikan jalan keluarnya kayak apa. Nah, maka dengan ijma. Tapi ijma itu bukan sembarangan, dengan ilmu juga ya Allah. Nah, lalu yang keempat adalah kias. Dikias karena hukumnya kayak itu boleh sama asbabnya, maka juga dibolehkan. Karena asalnya itu kada boleh, samaan asbabnya, maka kada dibolehkan juga. Nah, itu kias namanya. Nah, jadilah maksud ulun di sini, tidaklah semuaan yang kada di Quran dan hadis itu bid'ah, kada. Ya kan? Kalau hadisnya kada ada bid'ah, di Quran kada ada bid'ah, kadang dulu, ya kan? Kalau ada di ijma atau kalau ada di kias, kalau ada di kias. Nah, makanya lah nang aliran takfiri itu maksudnya aliran takfiri itu sedikit mengkafirkan orang, sedikit membid'ahkan orang. Itu padahal amun ditelusuri lah ilmunya itu terlalu dangkal gitu terlalu dangkal. Sekalinya banyak aja yang membolehkan, ada aja yang mempersilahkan amalan itu, ya kan? Karena jadi salah juga karena kebaikan aja. Pun abah guru kumpul keras lagi biar setiap kebaikan itu jadi jangan dikatakan bid'ah jadi. Asal baik aja isinya berupa kebaikan amal soleh itu jangan bid'ah itu sunnah. Nah, awal kita kan ada juga masalah, ada bid'ah hasanah, ada bid'ah dolalah. Supaya jadi itu baik semuaan asal isinya ibadah, ya kan? Dan makanya ada apa namanya Gusbah adalah sidin tuh ceramahnya atau kajiannya itu logika juga Gusbah ya lah Gusbah Udin ya kan jar sidin. Nah, aliran takfiri itu seakan-akan menjauhkan umatnya kepada Nabi, ya kan, mengutus umat Nabi Muhammad kepada nabinya dengan dalih hadis sahih, ya kan? Kayak apa maksudnya mengutus itu? Nabi aja sayang benar lawan umatnya sampai bersabda syafaati li ahlil kabair, ya kan? Syafaatku ini jar Nabi ku siapakan kepada umatku nang berisi dosa nang banyak kuno kena. Artinya sampai nang sekelas dosa zina mabuk itu kena akan dapat syafaat kalau memang itu jadi umat Rasulullah. Sudah nangka itu. Tapi bikin ahli takfiri ini buahnya sedikit-sedikit bid'ah, sesat masuk neraka. Maka tujuannya hadisnya sebutin itu aja, kullu bid'atin dolalah wa kullu dolalatin finnar. Umat orang berzikir la ilaha illallah, la ilaha illallah, ya kan, 1, 2, 3 hari 7 hari menyelawi 40 100 haul berzikir kayak itu masuk neraka. Pikir akan dia masa orang berzikir kayak itu masuk neraka. Orang inilah kafir 60 tahun lalu di akhir hayatnya la ilaha illallah apa surga padahal kafir 60 tahun. Nang kita seumur hidup ini la ilaha illallah neraka lah. Sidin logikanya tuh jujur tuh sidin tuh jaga sebuah tuh kasihan benar, ya kan? Dengan kalimat la ilaha illallah, ya kan, orang mengangkat tangannya lah di hadapan kubur, disangkanya minta lawan kuburan. Orang ziarah itu lalu amin kayak itu ayo ulun betapun minta lawan kuburan kan lawan Tuhan kan? Allah Ta'ala lah. Makanya kalimatnya Allahumma apa artinya? Ya Allah, ya Allah, ampuni sidinina, beri rahmat, ya Allah, maghfirlahu warhamhu afihi wa anhu. Al-Quran menyuruh nangka itu, ya kan, untuk mintaan ampun kepada orang-orang yang terdahulu. Arti terdahulu itu yang sudah meninggal.
ya kan sudah meninggal. Kan disangkanya kita minta dalam kuburan, oh tak salah, iya kan? Ini minta maaf, ya kan? Aliran-aliran kayak itu, nah kasihannya seakan-akan jadilah memutus kasih sayang Nabi kepada umatnya, padahal Nabi sayang benar. Kenapa buhannya ketujuhnya dengan dalih hadis sahih, kan ada dalilnya. Nah, jadi kasihan kayak itu. Kita jangan umpat-umpatan kayak itulah. Kita ini umpat nang sudah bukti bujurnya aja, ya kan? Bukti bujur seseorang itu yaitu dari setelah kematiannya. Apabila setelah kematiannya itu masih dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, berarti membuktikan ilmu amal itu bujur. Ya Allah, berarti membuktikan ilmu dan amal itu bujur. Contoh, Datuk Kalampayan, ya kan, Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Itu ajaran sidin dari Syekh Salman Al-Madani sampai kepada Syekh Abdul Qadir Jailani sampai kepada Rasulullah SAW. Bukti amal dan ilmu sidin bujur yaitu ilmu sidin dan amalan sidin selalu diamalkan orang sampai wahini, ya tarekat samaniyah. Bah, ulun kadang melihat sidin itu ada sezaman mau Datuk Kalampayan jam ayat kadusah, itu contohnya. Contoh Abah Gul Sekumpul. Nah, kita sezaman lawan sidin, melihat lawan sidin, ya kan? Bukti ilmu dan amal sidin itu bujur setelah meninggal dunia. Ada bapagatan orang ziarah ke kubur sidin. Ya Allah, jangan pagat matian. Ya kan? Siapa yang membukakan hati ziarah ke kubur sidin? Allah. Padahal ongkos nang jauh-jauh, ya Allah, dari hulu sungai, dari Kaltim, dari Kalteng, pakai biaya tuh kalau diberi duit kada seorang berkorban, hakun ziarah situ, itu Allah membukakan. Amun salah, kada mungkin diziarahi orang, ya Allah. Amun sidin itu amal ilmunya kada diterima Tuhan, kada mungkin diziarahi orang. Nah, jadi bukti, ya kan, ilmu amal sidin itu benar diakui oleh Allah Ta'ala, buktinya orang dibukakan Tuhan untuk menziarahi kubur. Nah, lalu kayak pegang amal sidin, nah ya kayak kita nih alhamdulillah, ya kan, setelah sholat kita berwirid berjamaah, kada salah juga kalau berjamaah itu diantaranya berwirid berjamaah paling kada tuh nang kada hafal kalau umpati, ya Allah, jadi bisa akhirnya. Nang kedua, nang tidak koler gara-gara berjamaah jadi rajin, ada yang mengeluarkan ya. Coba biar assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi, beranai semuaan tong hilang ya. Nah, betul kada mengeluarkan. Ini bukan menyatakan salah lah. Nang kan nyaring tuh bujur aja, cuma motivasi lawan nang lain kada semangat kena. Jadi maksudnya bagus saja tuh setelah salam bawir sembahyang tuh menyaring. Di mana bagusnya? Ya tadi memotivasi, nang kada hafal bisa meiring asalnya koler jadi rajin seorang membati aja nah doa kena angkat tangan amin akan tuntung ya Allah. Nah uyu imam karing perungan. Han bagusnya di situ. Dan makanya ada hadis man sanna sunnatan hasanatan falahu ajru man amila biha. Itulah rasanya man sanna sunnatan hasanatan, siapa yang memulai kebaikan menghuluakan kebaikan nang ibadah atau kebaikan, ya kan, maka baginya dapat pahala. Walahu ajrun wa ajru man amila biha, dan dapat pahala orang yang mengumpatinya. Berarti boleh itu man sanna sunnatan hasanatan. Itu istilahnya di zaman Nabi misalnya ada ya Allah, tapi itu kayak baik kayak itu nah. Jadi motivasi loh orang berjamaah berwirid, nah kada jadi masalah. Karena kita pernah berdoa Allah Ta'ala juga
Baca tasbih banyarin subhanallah nang dibaca tasbih. Alhamdulillah pujian kepada Allah. Allahu Akbar membesarkan Allah, di mana salahnya? Ya Allah. Jadi artinya nang ada nih aja nah, jangan nang lain-lain lagi. Ini kenapa jadi tak kasih itu? Ini karena nih ada nang mendakwahakan arahnya ke situ. Lalu jadi mengkafirkan orang, membid'ahkan orang. Nah kita kada usah empat itu, kita ada ini aja. Nah sudah, ya kan kita mengumpatin yang sudah terbukti amal ilmu sidin bujur, diantaranya abah guru sakumpul yang kayak kita nih. Nah maulid, Isra Mi'raj, manakiban, bahaul, ya Allah, bahaul dah. Di zaman Nabi kan ada bahaulnya, ya Allah. Di zaman Nabi kan ada bahaul, nabinya masuk surga. Harus dihauli lagi, kan Nabi sudah surga dulu. Nang kita orang awam nih, awam lagi masuk surga ada lah. Nah nama awam kada pasti ini, nang perlobana ditolong. Ya diantaranya itu mengirimi pahala. Nah kan ada hadis nih, nah, sampailah pahala itu guru aja. Ya Allah lah, sampai buktinya apa? Ada tabulik. Bukti sampai itu ada tabulik. Ya Allah, kita tuh ngirim surat, ada tabulik berarti sampai itu. Jadi mau kada sampai kan tabulik. Ini kan ada karena alat pengirim ada apa? Ini alat yang dicari ini kan ada aja. Kita bulik kapan alat pengirimnya sudah kita bulik tak. Nah itu berarti kada sampai itu. Coba biar baca Fatihah lawan arwah kai. Tabulik lah Fatihah pian itu kata lingapian. Kada dakwah lah. Nah berarti sampai itu. Awang kada yakin, coba aneh dulu mati dulu. Dulu nak kada yakin udah sampai itu nah mati pian dahulu. Kita darahkan lah kali mengirimi Fatihah sampai. Nah boleh ke dunia lah. Nah inilah, jadi ini tadi ya kan, ilmu-ilmu itu ya tadi luas ya kan, kada hanya yang tersurat, ada yang tersirat ya kan. Bahkan Abah Guru Sukumpul itu luar biasa. Coba aja Sidin, Nabi itu Sidin hidupkah matikah Sidin? Dalam Quran kan orang yang mati syahid aja tuh bal ahyaun inda rabbihim. Orang yang mati syahid itu hidup di sisi Allah. Itu hanya orang yang mati syahid, apalagi Rasulullah. Ya Allah, apalagi Rasulullah. Kada mati orangnya, hanya berpindah tempat dari dunia ke alam barzah, berpindah tempat aja. Nah, orang yang hiduuk itu Jasidin kira-kira kada begawian lagi lah. Yang kada begawi itu kan orang mati loh. Nah, ini ulun melakukan ceramah Sidin itulah Guru Sekumpulnya. Orang hidup itu pasti ada gawiannya. Nah, nang hidup waktu nang di alam dunia itu nang tercatat di hadis ya Sidin. Inilah nang tercatat di hadis. Nang setelah di alam barzah ini kan tercatat di hadis ya Sidin. Cuma Sidin hidup, setiap orang yang hidup pasti begawian, pasti ada perbuatan. Lalu pertanyaannya, apa perbuatan Nabi? Tinggal kayak itu aja lagi lah. Nah, perbuatan Nabi diantaranya adalah menghadiri daripada majelis-majelis yang mulia, ya kan, mendatangi orang-orang yang mencintai Sidin. Itu diantaranya kan, mendukung Sidin, mendukung, bahkan memberi nasihat kepada orang-orang yang sudah wasil kepada Allah dan kepada Rasulullah SAW. Itu gawian Sidin. Ya kan, Sidin begawi masih karena hidup. Walaupun kita melihat kita buta, kita kada melihat. Ya Allah, hati kita masih rigat, kita kada melihat. Nya lain daripada orang yang melihat lawan nang buta. Nah, tapi nang kowal-kowal justru nang buta. Nang kowal-kowal dalilnya ada ini aneh ya, ini tahayul. Justru orang nang apa namanya, nang buta tadi. Ya kan, nang hatinya masih dengki, nang hatinya masih kotor,
ini nang kawar-kawar memadahkan nang orang melihat ini semuaan kafir. Kan kasihan lah, kasihan. Ialah orang buta ini dibawa ke kebun binatang, di situ ada gajah, ya Pak. Nah, bertiga orang buta dibawa ke kebun binatang, silahkan ini gajah, ya. Pegang masing-masing ya. Yang seekor memegang nih, apa namanya, belalai. Gajah itu panjang ya. Panjang, ya kan, kayak ular aja. Aku yakin gajah ini kayak ular. Sakanya tak ikutin apa? Belalai, ya kan. Yang seekor pulang, ya kan, apa ngarannya, mengikuti apanya nih, gadingnya misalnya, gadingnya. Oh, taringnya, bah, gajah ini ternyata ya seperti tulang yang panjang jadinya. Bujur juga, cuma tadi hanya terikuti tulang, ya kan? Apalagi nang seikong lah. Pokoknya walhasil orang nang buta itu sekadar itu, Bang. Ini padahal tapi orang melihat gajah itu bukan hanya itu, bujur itu hanya belalai, bujur itu hanya tanduk gadingnya. Yang bujur itu keseluruhan, awaknya gernol, batisnya gernol, bisi belalai, bisi itu nah keseluruhan. Nah itu perumpamaan dia. Ya, ini kada lain supaya meyakinkan kita tentang ilmu dan amal kita, nang mana nang kita perpegangi. Nang ini bang sudah nang dicontohkan oleh wali-waliullah, nang sudah nyata bujur ilmu amalnya, buktinya mati sidin husnul khatimah. Itu ada tuh sudah. Nah ini penjabaran daripada hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa man kadzdzaba alayya muta'ammidan, siapa yang dustakan atas namaku itu secara sengaja, falyatabawwa maq'adahu minan nar, maka dia disiapakan tempatnya di api neraka. Nah ini nama ada yang nyata nyata berdusta bujur tidak berdusta nih. Nah nangka itu. Nah jadi inilah daripada hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang menyuruh kepada kita harus sama-sama kita ya kan mendakwahkan daripada syariat agama Allah Subhanahu Wa Taala. Insya Allah mudah-mudahan dengan dakwah kita ini insya Allah ya kan kita sendiri akan dikuatkan iman dan takwa oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahanlah kita semua dikuatkan iman, takwa, kabul hajat dan doa, panjang umur, sehat afiat dalam taat ibadah. Mudah-mudahan kita semua diberi ilmu yang bermanfaat sehingga kita bisa mengamalkan. Mudah-mudahan kita dikabulkan segala hajat dan doa, panjang umur, sehat afiat dalam taat ibadah, dan akhirnya husnul khatimah, masuk surga tanpa hisab. Amin amin ya rabbal alamin. Wa ala hadhihi niyat wa ala usul salih wa ila hadratin nabi wa ali baitil kiram. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. غفر الله عبدا قال لا إله إلا الله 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 لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله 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 إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله. اللهم
صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أوصل واهدي وبلغ تقبل ما قرأناه وما علمناه من أنواع الخيرات في هذا المجلس بفضلك وجودك وكرمك وإحسانك وحولك وقوتك وقدرتك هدية واصلة ورحمة نازلة وصدقة متقبلة نقدم ثواب ذلك النود إلى حضرة رسول الله صلى الله عليه وسلم سيد الأنبياء والمرسلين وعلى كل الصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. جميع الأولياء والشهداء والصالحين جميع العلماء العاملين والبقاء والمحدثين والقرآن فسر وسنة السوبة المحققين والأولياء الكونيين أجمعين وزارة مثل ثواب ذلك مع مزمرك وإحسانك إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وأجدادنا وعمنا وعمتنا وخالنا وخالاتنا وأهل قرابتنا أجمعين وإلى روح بين لأرواح جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وإلى أرواح من لا زائر ولا ذاكر له أوصل لهم ثواب ذلك منا إليهم يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلها فداء له من النار وحجابا له من النار وشراء له من النار وعزقا له من النار ونجاة له من النار يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واجعل الجنة مثواهم ونازلهم. اللهم ابصرهم في قبورهم واجعل قبورهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبورهم حفرة من حفرة النيران يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وأولادنا ذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم بارك لنا بأزواجنا وأولادنا ذريتنا ولا تضرهم وفقهم بطاعتك وارزقنا برهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Berilaan kita hadap kita itu. Taqabbalallahu minkum inna wa minkum taqabbal ya karim.